Abrimos este xoves 22 de decembro. Cornelius, a túa taberna gastronómica na Praciña da Erva en Viveiro.